nungta masuk sasai tongka tay manjak liya belani ani tay dai tong malia aban bagi aban na nawi tabuk ri tong hatana ani busai be ang video khlaiang ke sabai khlainani nong hai kubuni larok bai de kuba gi khlainani Hello dalok bahai tongbai khakhayu kaham tongbai na lam sogo hainyo hai tinini tai kaisa kadal video dalok tinin video nang na sung kabangma breaking news sai khnari nai so oman bagai video na paisa jara dioi nai tongni dalok jana ro tabung nugui mangana social media o kaisa je buri khorokja asuk makin viral ongui tongmani bani bukhuk tuichi ei tai blade dok ongkhori phayo umai ki chung video nugui makha actual lab ku bidena emne fact je phai chung tin video sung kam ke saimal lai nai dalok nang jotun o video nokai khana je khorokja buroi bin bukhuk tuichi je pathar hindi blade hindi it ongkoi phman nugui makha mo bahai ke possible ongui man tai borok ni video nai man yakolo sai makha borok 7 bosor romoi nai aburoi bo hamia sai klaijak je borok khorokja borok na nai jagan thang aborok ke ham ka hinui chung umo sai manuta je khorokja borok na thangi phala katha rok obahai nak tok khanai man khana bin bukhuk tu ongkhor tinta it duita blade duita pathar ongkhor phayuta umono angke kisa manai ta operation without operation si bukhuk tu idok tiklai tongma khai ke to doctor ong sepan ma nong khamo nak o birok khanai nya je naro nugui man khanai ko bo totrati bukuti ko gen kya ko rogi engke pai sok pai drop tabung no tabo oro sok pai ma log lagne bine sorry susto motamoti tabo susto nang kana bandi ni bukuti nokhor ka o icha karo bukuti nokhor kana ma ga di pura ko ma ima saklai ma khong atak lai ma tinta ima pass ako phai bai dau ya bro boy bo sui dong che na sa ba si yo yes naro koi bosor ka bosori hamyang mani sori hayang mani sar bosor ka jase rok suni jora che 7 bosor sori hamya bini no thangla hamnga ani ro phai hanjo 3 bar ka kha okay wana jati songo bo kai thangai bre rung che bai ya bin sa se dan ha se ma suri ma sa se nung ya ausa suya kla thui che bai ya gari ni box theo 100% theo okay naro kabang ma jaga nai khana hamya hanya angka tini naro ang bai online te su jak man bisang te motamoti bo sostong kha gari se bok jok na dai na fuka nung gam khlai tum khabo na okay tabo boba haima tong kha o jaga ba sapaye nini bakharok ba haima tong kha ani bakhara ge gaham khaple gaham nong kha ana na se ro kai phayo hikla yes kai to na boba ke hambai re na musung kha boba ke re na musung kai to na hambai re na musung mane bo khabai bo bukhuk bai kai to na hambai re nai ko bu shu da moi ko bu shu da nang phon sadi nang ta kai ta na na bai de nin chu bre ke de nin chu bo khabai ya bai na bakhara na yes okay nini mung kata mung kha rupumala ha rupumala rupun mala tirprana tripura kami hingke celakapa okay nini mung ta mung kamo sunale tirprana tabu nang sustom kamo to modina yes hamnai do 100% hamnai okay hamnai so dalok nok tamo hini wansok tamo kubi je bukhuk tui tamo idok ongkhori man tamo without operation by ongkhori deman hinke kubi ni umai ka ongkhori makha ke doctor to nang ya khamu asuk bor rang lag khibi nai je bohok pathar ong tangnai rong no to heke rang lag khibi to je bugi 5 din 6 din ke mai ke jibi hospital tonga nangla khamu he de nok tamo hini wansok naro kubi ni wansok ke tolo comment ke sadi next update ka dalok Cnancy debarma bahai nhai je chinta malani reply ka nok to sign member controversy bahai ke start nong ka umut narok saimanya kana ani previous video naiti eba link description reserve ei video pai ka video no thangunya jita dalok oban je sikang to narok sainman ka hamke Cnancy tai chinta mala borok kunini controversy thaklai lia asuk markenu obong wi tongman nog nugi makhna ke tabu Cnancy saka kai chinta mala nung thaki rang tai nung mai kun kokpang nam sungli nung pai ka umai rok ke nang bo sana nang kata tai bo saka je nung jela ong phan nung buru ni pa dok thepai nya khai do thing nong kha ke nung tang ni je public place ong ke phun kan nang ba umai rok bo sana na khata hinge dalok Cnancy deur ma tam skandar bo kisa khnawi nai di cinta mala nang thakdi kintu thakdi apsuno sanai tapana sinong nung ni bonno nung sigar khlame kho tapana ni sigar khlame kho bogba nona amsuke na to khlaiyoi o dunia ri roka odek buri odek salani shokti ruwi
asuk nai thoklai snami rahmana se nong bogobani birut thangai nung bure uinawo to phanche nong bure ni tomung tong maya bure uina kha nung bure ni tomung tong di nung bure ni tomung tong ya nung public place o shona chiri khogui bure rok ni private part no ti bum ekdom chiri khogui ang tabu bukhogo nai me nung hain gelang na khama ang nai me ya nung haina galak abai khlai lang tong yeble nung hai no bogon phanche map khai galble je boba no sixty khlai ro hama hai ke nung tong ya oi nung bogobani birut thangai se nung buri mani buri ni tomung tong nani bage acha kham kle tong di tamuna suk lai phlai ba tesino anora tam sai tong ko nung phantak ti video khlai khai khlai honi ne kaisa video ani phantak sar kri ne phantak ti bo video ang hame khlai man tong kha phantak ti bang hain je phani khlai mani phantak ba zaman mani se abon tu ile tam asuk hame sana tong kha phani khlai bo korong thepawi kaisa video snam ka abono nung tam asuk sasai tong kha tai manjak liya bla ani tai dai tukma liya abon bagi abono nanawai tabo ri tong hatana ani busaibe ang video khlai ang ke sabai khlai nani nong hai kubuni sla rok bai de kuba gi khlai nani ani busaibe sang video khlayo bibele khlaiable ang simiyable dunia ni jotto Facebook dunia ni jotto borok se nini photo no nawoi jani jar profile pic jani jar WhatsApp status jani jar Facebook story ronai rolayo share khaine ro khlailayo jotto no tabu potong kho angle nono kisa samani se pujokmani buri ba brini mote tongdi hene ang nono onek khairo ko bhagwan jonno no je mote srishti khairo ka onek ang nono no ke khairo ko apuno bo acha do nong bhagwan che rahma ke nong bono accept khailia nong buri ongna hanai ongkha apu bo nong buri ni mote tongya o gari bising ro chla rok bai waisa bano lama botok chiri khogoi o buri roni private pyar part ni bumung kho asena chiri khogoi na town rogo ekdom ang simi abo jotto boro no khana jak te bo kabang mani ni video rok tongo photo rok tongo amte nuja jak rok chla rok bai tam khlai jak ro abon bagi no sawa buri ba buri ni mote tong de hini tama sik lai jak hini te bo ang kabang ma nukja ang buri rong ni tai kubun buri rong ni khetam sayan chau ang asuk laijak rok nu ya kho dini ni photo khe pura laijak nang situti riyan chau situti riyan ke boroni phaiba nung nakar sano honi sawa abo do thik ase ang bo no nakar sanmani ro ang le nu ya ble ang abun sikang na ang buri ble kaisa anang ab haike photo ri man pake ang joli wi masaka aba haike abun le nang tam ni pake ta joli wi an nang tam hani sai video post khlai tongla ang phantak tui kai busuk video khlaiman tongkha na kono hamia sai video khlaimani tongkha na kono khok sitra sai video khlaiman tongkha ani busaibe kono ang ko ba koso khlai motom sulai ko ba lai video man de tongkha nangana hai sai tong nong hai chla rok baile ko ba koso khlaio asena khok sitra sai buri rok ni private part ni bung khoi asena Sakha bagan ekdom bukho bukla kori khlai saoile ang bera yabla bolong bisin boro ang thik ase bolong bisin boro nong khai boro town ya boro khala na Mumbai da to te kaisa town no tam ka mo sapro train no malai bang no tam sa ka bang no ang le nang bai kok si sana phaimani nang sa no te sa muk sui thangbola bukho ekdom hai ko oi ang no onek khairo go buji khada bo ban je no na hai ki srishti khlai ro ka onek nung agi ni hai tong khang ke no bui ta onek respect rekha mo nung tabuk bui thani kuno respect man li asida ni no to mumbai ano bui hamya sanai ang saimani tong ang jotton thani ka hamungi maya no je hamjaga no je hamjage ang habu bai kuno dukho bokre next update ka dolog nokta sain man wan sar chin tipra has chin estin jaga pai ka chakiri na pai jaga pai ka obon nai ta na sai man tu sungju to borong sai man ko mon chakiri na ta hata he ke obon toinu thangnai no chini emle Ranjit dero manik chahana ro kaisa letter sega OBC rok SC ro ong tong phano bai ka estin jaga par chakiri nai ta ka oma iken thangnai o je khoroksa bud onomi ke dero ma police man bo oma iken nao ta nang bokha sung dong na ba deur ma sing ka bai ka ba deur ma si ko bo wan sa de ba estin chi do bon na nai ta na ta sawi mano khana de onomi ke dero na dol kaisa bo OBC bai ka OBC nok sai man bin bha ka wan cha
pumangkha tiprajwk hingga bottom tiprani phejali te manai jiba wansa na ko wansa ni own sogoi sinai ta buma wansa telan na sna ko wansa telan obisi romja sinai te kun st romja gya tai khoroksan case bo uma haino je sobur to kaibo fake document bai botabo forest department kotoma sakiri sinai tangka tango promotion ogna saungi taka oman bagoi photo kun st romja gya je sobur to kairi oman bagoi chin MLA Ranjit deborma je chini forest minister Animesh deborma no bolle ta siro ka bahike bo STO bahike sakiri mankha kisa thikke naigara di check khaikan hin bono letter siro kata